Odokké Mising réngama hiré kato ajon kosé kapé ékíd ékídla, kapé kabladon. Bí koso kamnam dém tatgéla ngolu siné asin sé dukdang na. Hello Mising réngam, ngo takamém kumríksudung, ngo Ranu Kumar bí, odokké kumríksudung Solisu Roaster Boy YouTube channel sopé. So guys, ngo méyum hé video ngabang ko upload ka, édé video dé aiyopé aitoimang. Odokké guys, mosu momula híra dé lula hé, siyum okolai train station no bulu gídibo pare, aru okolai híralo dudibo pare, émnapé édé video dé mogap potem na mogap taga émpigéla yumé pakkang. Odokké sopurega mane émpila aiyopé video dé ilatomang ngosin. Odokké guys, supak kangkanopé noluk kolopé aru explain bikupé émna ngo médung. Odokké guys, sé buari sém lékoda kato screenshot sé buari sém. Sém okolai kabegyémílo, iri out location pé gíbodung. Mising réngama. Taniyém mal magabla marung. Émpila nolu out location do okolai kabegyémílo, Tamil Nadu, Kerala, Bangalore, odokké Chennai. Odokké nolu odo kabegyémílo, kangkanopé iri buari sém nan, kangkanopé latumna lébi polang. Odokké Mising réngama, iri contact number sopé contact géla nolu jonai bilangko. Odokké ngo Mising réngama appíngé ngo kumpasudung, ngo video sém lumul luya ludaggom, appíngé main subilang. Odokké Mising réngam, ngo kangkanopé nolum ekbar kota kummo kummo kumpadung, kangkanopé idé buari sém, kangkanopé idé Romita Panging Payeng, kangkanopé noluk okolai kabegyémílo, kangkanopé sogap géla, kobor ajjoko bibilangko émna ngo noluk kolopé lupadung. Odokké Mising réngama, bulu gídangolo ngo méyum ajjok video ajjoko tongka, édé video dém lékoda kapotuku kapé kodé ékíd ékídla kapé kabladun, gakir tínam légangé. Odokké Mising réngam, ngosin lubatsu lugemang video sém ajjok kapotoku. Odokké sé attamang ngolu supak taiyé, nolu yamé dém okkom namé dém, galangkom namé dém? Yamé galangko. Sé kowa kaptil lungi atta. Sé kamnam sém ayam mane baro. Ajon koso kamnam sém. Odokké Mising réngama hiré kato ajon kosé kapé ékíd ékídla, kapé kabladon. Odokké Mising réngama kapé koré kabladun. Nolu to émpé koyobo kadung aipé. Supak lékoda kapotok okkom na buluk dolung taniyé lutoji. Aru kapé aomare kabdakji. Édém noluk kolopé léngkan biyé. Odokké guys, méyumké yamné dungné dokké, idé loré. So bím ngolu taiyé, méyum okkom bomkan? Méyum okkom bomkan mane charger ém bomkang, mobile ém bomkang, poisang ém bomkang. Poisang édík bomkan? Poisa 1600 ko bomkang. Poisa 1600 ko i, odokké mobile ém sin bomkang i? Mobile ém bomkang. Mutpa charger ém bompakka i? Charger ém bomkang. Édém no émpilang gíné éré okai amil dungné dém no okkom namé érang, gílattokom namé érang né okkom namé érang? Okkom namé érang mane kosém kanggéla bungu gílatteku kamna. Mane gílattokom lagbo na, odokké hé kowo hém to nolu koyo kébo kamnamém kalai dubopé. Ékíd ékídla kapé kabla duji, méyum yumbungké gakir tímapé kabladung. So odokké dek tani gíkumsullung, odokké méyum keta bojat gíkan? Méyum maximum 12ta boja do bí gínam dém gílenkan. Odokké mane kodém nang abu dém méyum luger bí gípakkang 12ta boja. Dei. Émpi dém mane, ledu dém mane kosé kapsalangkula, milbo dé mane, milbo dé ringgo rungkun édém kodé kabbatung kha gakir koi sun poto kamna ludo dém mane, nédé katukuma. Nédé kakumala odokké ngo ukum dopé milbo dé gítokdak, okai kai bondhu, okai ngokké nédé katukumaman kosé gakir tíríla daromla kabdoku dém ngo kinsurung nédé katukumamna. Émna ludakképé odokké yumé dém kumri dori sém tatgorung, kumri dori kírí sé kamatani. Oh, odokké Mising réngama hiré kato ajon kosé kapé ékíd ékídla, kapé kabladon. Atta no yamé dém okkom namé érang? Yamé galangko. Sé kowo sé kapé kabla duji. Sém kapé mégéla, ngolukké mamo bí. Amin Opané mini. Opan mamo bí. Kapé mégéla sé ajon kosém kam manyok sugéla gípak langkan. Hello Mising réngam, odokké video dé ségong abo, odokké kangkung kasong kangkung masong ngosin kintomang. Odokké Mising réngama, idémpin buariyé loripé hémpé duktinam lé, ngolu édíko update dém biyébon. Ngolu bini aimang. Anyi sumara. Séla amik oinuk buari dungné kamang, ngolu Mising buari gírí okko hémpé simalam kan. Séla mímbír ko duktokumara. Buariyé mén dukkang kon. Okkon dinche. Hat.